I mamy kolejny pojedynek na gali MMA Silesian 23. Alex Putlak kontra Maciej Szelong. Maciej Szelong tutaj ma naprawdę duże grono fanów na trybunach. Walka w K1. A ty, Sebastian, jak obstawiasz? Jak zakończy się ta walka? Ja myślę, że tutaj zawodnik Spartan Chorzów raczej wyjdzie na zwycięską ścieżkę. I zaczynamy. Dwóch naprawdę wysokich zawodników, świetne gabaryty, świetne warunki fizyczne. Maciek Szelong zaczyna tutaj już wywierać presję i widzimy kopnięcie obrotowe ze strony Aleksa, które chyba gdzieś tam delikatnie trafiło. Bardzo ładny teraz middle i tutaj ten sierpowy na głowę. Naprawdę tutaj wspaniała akcja czerwonego narożnika. Chcemy więcej takich akcji oglądać i widzimy tu backfist. Przyjęty na gardę, ale Tak, ale mieliśmy już taki wachlarz tutaj technik. Były high kicki, były middle kicki, był backfist. Były nawet właśnie latające kolana. Super obrotówki. punch. Tak jest. Ta walka to prawdziwe piękno i kwintesencja kickboxingu. Ładne zejście pod ciosem. I kolejny raz możemy doświadczyć głośnego dopingu Ładna obrotówka. dla lokalnego zawodnika. O, Bardzo ładny myślę, że low. Alex tutaj odczuł te niskie kopnięcie. Ale jednocześnie Alex nie został dłużny i też trafił. - 10 sekund do końca rundy. Ciekawe, czy panowie będą chcieli zrobić jeszcze coś tutaj i pokazać jakieś fajne, spektakularne sytuacje. Jak Naprawdę bardzo dobra runda, bardzo mocne tempo i Maciej Szelong i Alex Putlak mieli swoje okazje w tej rundzie i naprawdę bardzo ładne akcje. Tutaj jeśli realizatorzy będą wybrać najlepsze akcje, to naprawdę mają zagwozdkę, ponieważ każda akcja tych panów była bardzo ładna i finezyjna. Jestem w stanie pokusić się o stwierdzenie, że musieliby nam puścić Całą całą rundę Tak od jest, początku. dokładnie. O Aleksie bardzo ciężko było znaleźć jakiekolwiek informacje w internecie, natomiast chłopak naprawdę pokazuje się z fenomenalnej Nie, strony. no te Tutaj obrotówki, widzimy- co sadzi, to są naprawdę klasowe. No i Oj, tutaj te trafił. latające kolano, później sierp, no. Zawodnik, o którym mało wiemy, ale walka nam już dużo mówi. Ale tego właśnie się spodziewałem, że ani jeden, ani drugi na pewno się łatwo nie podda. Zresztą Maciek jest znany właśnie z takich twardych walk. I zaczynamy drugą rundę. No I i panowie, znowu ruszyli ostrym piecem. Alex na pewno w mojej ocenie stara się o wiele więcej kopać, co może przeważać. Tak. Jeśli Robi takie chodzi- typowe akcje kickbokserskie, a właśnie Maciek jak już atakuje rękoma, to idą oj, kopnięcie w krocze. Wiadomo, to nie było umyślne, ale na pewno bardzo bolesne. Bardzo Uczujemy bolesne, Maciek. Przyjemne. Troszeczkę czasu dla Maćka na dojście do siebie. Tak, tu ma 5 minut zawodnik, aby mógł dojść do siebie, no i mam nadzieję, że te 5 minut wystarczy. A kopnięcie niestety było naprawdę bardzo Tak. mocne. Kto przeżył to chociaż raz, to wie, o czym mówimy. Maciek już chyba pokazuje, że powoli dochodzi do siebie.
To jest chłopak, który się nie podda. Prawdziwi wojownicy. Zaraz na pewno rozpocznie się kontynuacja tego pojedynku. Maciek dalej odpoczywa, dochodzi do siebie, ale widzimy, że wstał. I zaraz zaczniemy ponownie walkę. Oby już obyło się bez fauli. Było kopnięcie przypadkowe, ale pytanie, czy to właśnie Maćka nie rozwcieczy. Tak jest. Jest sportowa piąteczka. Piękne zachowanie. Pamiętajmy, sport ma łączyć, nie dzielić. I tutaj Aleks znowu zaczął od mocnego kolana. Ale mówię, jeśli nie trafi nawet tymi nogami, to Aleks bardzo jest skuteczny, uderzając rękoma z tej samej strony. Przykładowo kopie prawe kopnięcie, od razu wchodzi prawa ręka. Taki no... Oj, teraz Maciej się zrewanżował. Teraz Aleks dostał poniżej pasa. Mamy 1-1. 1-1 w tych kopnięciach. I kolejny raz czeka nas chwila przerwy. Próba takiego low kicka wewnętrznego i weszło na krocze to kopnięcie. Jest to naprawdę ogromny ból. Biorąc pod uwagę fakt, że i tak zawsze każdy zawodnik ma ochraniacz ubrany. Tak, ale te suspensory to jednak, no wiadomo, chronią przed uszkodzeniami takimi mechanicznymi, ale ten ból, który odczuwamy, szczególnie który dochodzi później do żołądka, to jest nie do ominięcia. Można powiedzieć, facetów pięta achillesowa. Miejmy nadzieję, że już do takich sytuacji tutaj nie dojdzie. Tak, szczególnie, że tam chyba minuta z kawałeczkiem została do zakończenia tej drugiej rundy. Och, ten high kick tak tylko smyrnął brodę Maćka Szelonga. Troszeczkę ta prawa ręka jest za nisko i żeby to się nie zemściło na Maćku. Ale był na tyle szybki, że nawet nie zdążyłem go zauważyć. Także Aleks naprawdę tutaj te techniki nożne ma opanowane bardzo dobrze. No i teraz też i Maciek nie był dłużny. A Aleks dobrze tutaj uniknął tego kopnięcia. Ale jeden, jak i drugi pan już są zmęczeni. Tak, tak, To troszeczkę naprawdę jest widać. pływania. Ło! Teraz trafił Maciek tym Tak, ten high middle kickiem. kick Maćka naprawdę się przykleił. Tutaj Maciek w tej rundzie zaczyna zbierać przewagę. I kolejny. I mamy... Będzie liczenie? Tak. Widzimy tutaj Pawła Hadasia w narożniku Maćka Szelonga. I to jest ten moment, w którym Maciek powinien iść za ciosem. Jednak się nie udało, za ciosem nie pójdzie, bo mamy koniec drugiej rundy. Za ciosem zapraszamy na wywiady. Ale zaraz za ciosem na pewno panowie pójdą w tej trzeciej rundzie, która wiedzą, że będzie dla nich decydująca. Wiadomo, że przed to liczenie Maciej zyskał na kartach sędziowskich. No ale to tylko może zmotywować jeszcze bardziej Aleksa Putlaka do jeszcze większych ataków. A on ma ten arsenał bardzo ciekawy, taki niekonwencjonalny. No i zobaczymy, co nam przyniesie ta trzecia runda. Tu widzimy Pawła Hadasia, Mariusza Radziszewskiego w narożniku Macieja Szelonga. Trzecia runda będzie zależała od tego, kto tak naprawdę ma więcej tlenu.
chociaż świeższy wydaje się być naprawdę Maciek w tym momencie. No Alex naprawdę bardzo energicznie wyprowadzał te wszystkie akcje. Te próby tych obrotówek, latających kolan to jest naprawdę bardzo wyczerpujące energetycznie. Jednak te niekonwencjonalne techniki no już lepiej stosować wtedy, kiedy mamy pewność, że to wejdzie. Bo inaczej zabierają nam bardzo dużo siły. Panowie, ostatnia runda. Dajcie to, na co czekamy. I ruszyli w ostrą wymianę. Chyba te liczenie, tak jak mówiłeś, zmotywowało Alexa. Bo naprawdę stara się mocno uderzać. A Maciej troszeczkę właśnie jakby złapał takiej chłodnej głowy, jakby byłby troszeczkę spokojniejszy i lepiej mu teraz wychodzi wszystko. I piękne kolano w wykonaniu Maćka. Kilka ciosów zostało przeszczelonych, poszło w powietrze. A jak doskonale wiemy, to również bardzo dużo tlenu zabiera zawodnikom. Alex pomimo, że wyczerpany z sił, to jeszcze cały czas walczy. Cały czas próbuje naprawdę, no serce do walki ma niesamowite ten chłopak. Tylko, że najgorsze jest to, że po kopnięciu już tak naprawdę widać po nim, że on nie ma siły na wyciągnięcie kolejnego ciosu. I kolejny low Ładne low kicki właśnie w wykonaniu tu Macieja, próba latającego kolana. Można powiedzieć, ofiara złapana pod siatką i teraz już tylko zabawa. Ale ładny sierpowy w wykonaniu Alexa. No tutaj naprawdę ten chłopak walczy ostatkiem sił. Ale teraz high kick też Maciej Szelong trafił. Chyba myślał, że sędzia to przerwie. Dlatego też Maciek troszeczkę odpuścił i to był jego błąd, ogromny błąd, bo miał podłączonego Alexa. Tak, tak, był podłączony po tym high kicku. Piękna walka, brawo panowie, naprawdę, czapki z głów. Czy przypadkiem nie mówiłem, że walka potrwa pełen dystans? Chyba tak, chyba tak. Na razie naprawdę jesteś tutaj jak ten Nostradamus. Okej, przenosimy się do oktagonu, gdzie już konferencjer przekaże nam, jaki był wynik tego pojedynku. A już teraz do oktagonu zapraszamy sponsora walki, kancelaria adwokacka Duraj Rex. A zatem, kochani, z niecierpliwością czekamy na werdykt jednogłośnie decyzją sędziowską. Maciej Szelong! Back once again for the renegade master. D4 damager, power to the people. Back once again for the renegade master. D4 damage with the ill behavior. Back once again.